diolch yn fawr a chroeso i chi gyd. Noswaith dda i chi. Gobeithio bod chi i gyd yn dda. Trwy'n nathon ni hwn, oedd yr haul yn tywynnu'n braf, ond erbyn hyn yn anffodus. Wel, fan hyn yn Aberystwyth o leia. Mae'n lyb ac yn ddiflas. Dyna fo. Felly dwi wedi bod yn edrych ymlaen at y sesiwn yma, mae'n rhaid i ddweud, yn enwedig ar ôl yr wythnos diwetha, rheini ohonoch chi, bosib rhan fwy ohonoch chi oedd yma yr wythnos diwetha hefyd. Mi gallwn ni sesiwn bach dda iawn, a mae rhaid i mi ddweud, oedd safon y cyngeneddu yn arbennig. Oedd yn arbennig iawn. Felly, felly nawn ni symud ymlaen felly at sesiwn rhif 4, fel ydych chi'n gweld gobeithio ar y sgrin. Felly, teitl y sesiwn hon ydy Gynghanedd Gytsain Anghytbwys Ddisgynedig. Croes, traws a chroes o gyswllt. Rwan, mae'r teitl yna jyst gwybodaeth yn unig mewn gwirionedd, oherwydd dwi yn bersonol ddim yn un sy'n dilyn y jargon cyngeneddol yma. O'n i'n ymwybodol ohono fo pan o'n i'n dysgu fy hun sut i gyngeneddu. Ond i'r anghytbwys a'r disgynedig yma, yn bersonol, dwi ddim yn cofio'r pethau yna bob tro. Felly, os di'n anapelio ydych chi, gred. Os ydych chi'n hoffi, os di hwnna'n helpu chi gofio be di'r gwahanol gyngeneddion yma. Ond pidwch â poeni os di'r geiriau yna ddim yn ei lawer iawn os ynwyr i chi ar hyn o bryd. Ta waith, mi newn nhw erbyn diwedd y sesiwn gobeithio. Felly, na i fynd ymlaen at y sleid nesaf. A'r gwaith cartre ydy hwnnw. Felly, fel dwi'n deud ar y sgrin, yr wythnos diwetha, gyfynais i chi gwblhau tair llinell o gynghanedd, groes neu draws neu groes o gyswllt. A dyma nhw, daw i mi, rhywbeth, a wedyn cwblhau dechrau'r ddwy linell hon. Y gyntaf yn gorffen ar hyd y nos, a'r ail awyr iach. Ac yn yr un drefn felly ar wythnos diwetha, teipiwch eich llinellau, os hoffwch chi, yn y ffrwd chat ar ymyl y sgrin. A wedyn na i roi rhywfaint o adborth i chi ar hwnnw. Gan obeithio fod hynna'n gwneud sens. Os ydych chi eisiau dweud eich llinell, wrth gwrs, mae croeso i chi wneud hynna hefyd. Ond falle bod o'n haws i ran fwy o bobl i sgwennu nhw. Dyma ni un gan Elen. Daw i mi o edau mam. Neis iawn. Daw i mi o edau mam hyfryd. Da iawn, perffaith gywir. Daw i mi edamain. Lot i dod i mewn o'n. Daw i mi edamain. Neis iawn, daw i mi edamain. Neis iawn, mae hwnna'n gweithio'n berffaith. Alun wedyn, daw i mi y freuddwyd mawr. Neis iawn. Licio hwnna. Dwi'n gwybod bod breuddwyd i rai bobl yn fenywaidd a'i rhai yn wrywaidd. Watchwch yn fanna, oherwydd ydych chi'n trin breuddwyd yn fenywaidd ac yn wrywaidd yn yr un llinell. Daw i mi y breuddwyd mawr, mae hwnna'n berffaith gywir. Ond cofiwch beidio treiglo ar ôl y fanod os di'n yn wrywaidd. Daw i mi pan wasgwyd miwt. Neis iawn, Dilwyn. Mae hwnna'n gweithio dda. Daw i mi pan wasgwyd miwt. Daw i mi holl ofid mam. Anwen. Barddoniaeth yn y fan yna. Hyfryd iawn. Daw i mi holl ofid mam. Rwan, gan i weld gan Andy a Gwenda. Dwi'n siŵr pa un. Daw i mi... Dyma ni. Daw i mi ffrwyth. Dyma... Dwi'n siŵr sut i ddehongli'r hyn sy'n ar y sgrin, sori. Ar hyd y nos. Daw i mi... Gan i weld. Toddi... Pwy bynnag sgwennodd hwnna, gael eich annog chi i sgwennu eto. Dwi'n gwybod, dwi'n gallu gwneud pennach yn ffan hwnna ar hyn o bryd. Sori, mae'n drwg gen i. Falle bod fi'n methu rhywbeth. Alun wedyn, reidon on ar hyd y nos. Iawn. Mae hwnna'n gywir. Da iawn. Daw i mi a dawn y mwyn. Reit. Mae yna dwyll cynghanedd fan hyn yn anffodus oherwydd. Dych chi bron yna, fwy na lai, ond be ydy problem yn y llinell yma, Judith, ydy dy ag M ac yn, mae hwnna'n gywir, wrth gwrs, yr ochr draw dy ag M, ond mae gennych chi'r N yna, yn y gair dawn. Mae angen ateb yr N yna hefyd, oherwydd mae'n dod rhwng y dy a'r M. Felly dyna'r anhawster gyda'r llinell yna. Dych chi fwy na lai yna, ond mae'r N ar ddiwedd y gair dawn yn cawlio pethau braidd. Osian, daw i mi yr idam
Mawr. Nice iawn, ie, mae hwnna'n gweithio'n dda iawn. Dwi'n licio fan asian sut wyt ti yn cyfuno'r ddwy M. Wrth gwrs, mae yna un M ar ddiwedd idym, a mae yna M hefyd ar ddechrau mawr. Ond un M, wrth gwrs, dyn ni'n ei glywed, ar lafar. Felly, mae'n berffaith gywir. Lyn wedyn, daw i mi i dwymo y myd. O, neis iawn, ie, neis iawn. Yn yr achos yna, mae yna ddwy M fel y gwelwch chi. Ond mewn gwirionedd, oherwydd nad oes cytsain rhyngddyn nhw, ydych chi'n gallu cyfri dwy M fel yna, gydag fel un felly. Felly ateb yr un M sydd ar ddechrau'r llinell efo dwy yr ochr arall. Da iawn. Dilwyn wedyn, daw i mi wrth weld y map. Ie, da iawn, neis iawn. Wrth weld y map. Ie, yn rhad yr awyr iach. Reit, oce, dyn ni wedi symud ymlaen at awyr iach fan hyn. Ie, yn rhad yr awyr iach. Ie, mae hwnna'n gweithio. Da iawn, Alun, ie. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Dych chi'n anwybyddu'r N wreiddgoll mewn gwirionedd ar ddechrau'r llinell. Perffaith hawl gynnwch chi wneud hynna. Da iawn. Enfys wedyn, daw i mi rhyw ddrewdod mwll. Drian chi Enfys, ond mae'r llinell yn gywir. Da iawn. Daw i mi rhyw ddrewdod mwll. Daw i mi eiliadau mwyn. O, hyfryd iawn, Helen. Neis iawn, da iawn. Nesta wedyn, daw i mi'n hyd y maen hwn. Cweit, gen i weld. Dyma ni. Mae'r ail linell nhw yn gywir. Dwi'n ôl at y llinell gyntaf yna yn y munud, ond mae'r ail linell ma'n iawn. Daw i mi boen a dim byd. Mae hwnna'n gywir, ydy hwnna'n iawn. D-M-B. D-M-B. Mae'n gweithio'n dda. Ond y llinell gyntaf yma, daw i mi'n hyd y maen hwn. Wel, i ddweud y gwir, mae hwnna'n gweithio hefyd, ydy. Mae hwnna'n groes y gyswllt. Da iawn. Ie. Yeah. Mae hwnna'n llinell hyfryd. Da iawn. Daw i mi'n hyd y maen hwn. Neis iawn. Da iawn. Nesta. Da iawn wir. Wedyn hwn, daw y rhwd. Da awyr iach. Iep. Cywir. Da iawn. Daw i mi ffrwyth dyma ffa. O, dyna ni. Reit, oce. Mae hwn bron yma eto. Ond yn yr achos yma, mae yna gytsain sydd ddim yn cael ei hateb o flaen yr acen. Felly, beth sydd gennych chi ydy D-M-F. D-M-F. Mae'r cytseiniad yna'n cael ei hateb yn y drefn gywir o flaen yr acen, ond, sylwch, mae gennych chi R o flaen yr acen yn y gair ffrwyth hefyd. Mae angen ateb hwnnw hefyd. Mae pob cytsain sy'n dod cyn yr acen yn gorfod cael ei hateb wedyn yn yr ail ran. Felly mae daw i mi ffrwyth dyma ffres. So hwnna'n gweithio'n iawn. Yw'r odyn yn oer ar hyd y nos? Yw'r odyn yn oer ar hyd y nos? Neis iawn, ie. Mae hwnna'n gweithio'n dda hefyd. Ie, da iawn. Gen i weld rwan. Rho dyn ar hyd y nos. Dwi'n gwybod bod e'n anghywir, ond ddim yn siŵr pam. Oce, iawn. Sian, mae hon yn anghywir oherwydd lleoliad yr acen, dwi'n meddwl. Dwi wedi camgymeriad arall i fewn. Rhio dyn ydi o. Dwi'n gweld, rhio dyn ar hyd y nos. Iawn, oce, diolch. Wel, y broblem fan yna ydy rhio dyn ar hyd y nos. Rwan, beth sydd gennych chi reit ydy, na i deipio fan hyn, rhio dyn ar hyd y nos. Right. Felly, dyna'r llinell, okay? Na i jyst fynd yn gyflym iawn. Os ydych chi'n gallu gweld beth dwi wedi gwneud yn fan yna, rhio dyn ar hyd y nos. Dyna lle mae'r toriad yn dod ar ôl dyn. Rwan, beth sydd gennych chi ydy rhy, dy, acen. Toriad, wedyn yr, a h, ie, rhy, dy, n, acen. Felly, os yna i bostio'r llinell yna eto, mi welwch chi, reit? Mae gennych chi rhy, dy, acen. Wedyn mae gennych chi rhy, dy, n, acen. Felly, dwi ddim cweit yn cyfateb. Dydy'r ddwy ochr ddim cweit yn cyfateb. Ond pe bai chi yn cael rhyw air ar ôl dyn, rhio dyn oer ar hyd y nos, mae hwnna'n gweithio'n dda. Mae hwnna'n gweithio'n berffaith, oherwydd rhio dyn acen. Sy'n gennych chi, oce? Rhy, dy, n, acen, rhy, dy, n, acen. Di hwnna'n synhwyrol? Di hwnna'n iawn? Iawn.
Reit, dyn ni'n cael... Reit, oce. Mae nôl at y llinellau eraill. Daw a min, hyd y maen. Oce, iawn. Mae hwnna'n gweithio, da, yndi? Mae hwnna'n gywir, dwi'n meddwl. Fwy na la... Yndi, mae hwnna'n gywir. Daw i mi wyddfyd a mel. Hyfryd iawn, Emlyn. Daw i mi wyddfyd a mel. Yn y wawr yw yr awyr iach? Yw awyr iach. Yn y wawr yw awyr iach. Yn y wawr yw... Yn y wawr yw awyr iach? Hynny yw, mae rhaid chi gael rhyw fath o gytsain, dwi'n meddwl. Fel arall, mae'n gynghanedd reit wan yn y pen draw. Yn y wawr yw awyr iach. Yn y wawr oer awyr iach, neu rhywbeth, fysa hwnna'n gweithio. Ond ie, ydych chi fwy na lai yna gyda hwnna. Gareth Owen wedyn, daw i mi hyd y môr. Daw i mi. Perffaith, nes iawn. Daw i mi hyd y môr. Rhio dyn ar hyd y nos. Dyma ni, ie. Oce, yr un broblem fan yna, yn anffodus. Daw i mi nad oes dim. Daw i mi nad oes... Daw i mi nad oes... Dydych chi angen rhywbeth eto ar ôl y dim, Mair, yn y fan yna. Watchwch lle mae'r acen. Dyna'r broblem yn y fan yna. Daw i mi nad oes dim oll. Dim byd. O, dim byd. Wel, mae hwnna'n broblem hefyd, oherwydd mae gennych chi by yn byd yna. O, wrth gwrs, ie. Felly, mae'r cytseiniad yna gennych chi. Maen nhw'n y drefn gywir, dy, em. Yr unig broblem ydy yr acen. Mae'r acen yn y gair mi, wrth gwrs, ar y llafariad idot. Felly, ydych chi angen rhywbeth ar ôl y gair dim, mwyn cario'r acen. Okay. Iawn. Judith wedyn, rhwyd a niwl ar hyd y nos. Ie, neis iawn. Rhi oer ydy awyr iach. Ie, neis iawn, Lynn. Ie, maen nhw'n gweithio'n dda. Rhed yn noeth ar hyd y nos. Neis iawn. Mae hwnna'n gweithio'n dda, fyd. Rhed yn noeth ar hyd y nos. Da, ie, gweithio'n dda. Rhodio nes ar hyd y nos. Neis iawn, chi bach mwy parchus. Hudo a wnaf ar hyd y nos. Neis, ie. Hudo a wnaf ar hyd y nos. Fel rhyw rach. Neis iawn. Rhio dyn ar hyd y nos. Ie, yr un broblem eto. O ie, na fi sgwennodd hwnna. Dynesaf ar hyd y nos. Neu dynesydd ar hyd y nos. Yr acen yw'r broblem eto fan hyn, Lynn. Felly, yr acen, reit. Broblem ydy, dyn ni yn canganeddu geiriau acenog gyda'i gilydd yn y dasg yma. Felly, bysa rhywbeth fel un yn iawn. Dynesaf fi ar hyd y nos faith. Bysa dynesaf fi ar hyd y nos faith yn iawn. Oherwydd mae'r acen yn y lle gywir wedyn. D-N-S-F acen. D-N-S-F acen. So hwnna'n gweithio'n iawn o fan yna. Okay. Lle oedd ni fanna? Reit, okay. Felly fan hyn, fi nath hwnna wedyn nesta. Ido wnant ar hyd y nos, da iawn. Rhio dyn oer ar hyd y nos. Fi sgwennodd hwnna. Ardynydd ar hyd y nos. Ardynydd ar hyd y nos, da iawn, Helen. Hyfryd. Aeth i nyth ar hyd y nos. Aeth i nyth ar hyd y nos. Nawr, dwi'n cweit, ddim yna cweit. Mae nyth, reit, Andy a Gwenda fan yna. Nyth a nos, maen nhw'n cyfateb yn gywir, da iawn. Y broblem ydy bod gennych chi'r gytsain yth yn y gair aeth. Mae angen ateb yr yth yna o flaen yr n ar ochr arall y llinell. Aeth i nyth y noeth, y nos, rhywbeth fel yna. Ydych chi angen ateb yr eth, okay. A wedyn hwn, Mair Jones, air i bawb awyr iach. Cweit air i bawb awyr iach. Yn anffodus, mae gennych chi by fan yna, does, a dechrau'r bawb. Mae hwnna'n cawlio'r gynghanedd yn anffodus. Mae gennych chi yn air, ond ydych chi angen rhywbeth i gario'r acen ar ei olo. Enghraifft, air i wyn. Awyr iach. So hwnna'n gweithio'n iawn, okay. Enfys wedyn, rhew daw nawr ar hyd y nos, ie, da iawn. Adreb i brwydr heb awyr iach. Nice one. Iwan, wedi dal y bug croes y gyswllt. Adre bu brwydr heb awyr iach.
Neis iawn. Cymleth braidd, ond mae'n gweithio. O a ras i'r awyr iach. Neis iawn, Esta. Da iawn. Oriau hir o awyr iach. Gweithio'n dda. Rhydian wyf ar hyd y nos. Neis, Rhedwn oll ar hyd y nos. Perffaith. Da iawn. Drwy'r ha o hyd, awyr iach. Drwy'r ha o hyd, awyr iach. Neis iawn. Falle bod yna gormod o H. Dych chi'n anwybyddu 2 H yn y fan yna. Fes y Twm Morris yn eich tablu chi allan o'r dosbarth yn anffodus am wneud peth felly. Ond dwi'n gleniach na Twm. Felly dwi'n na i dderbyn honna, ond cadwch lygad ar faint o H's dych chi'n ei anwybyddu. Drwy'r ha o hyd awyr iach. Rhed y nant ar hyd y nos. Da iawn. Hyfryd. Awr o hedd mewn awyr iach. Da iawn. Fi nath honna. Rhwyd y niwl ar hyd y nos. Rhwyd y niwl. Dyn ni cael hwnna do o blaen? Da iawn, Emlyn. Yr och o awyr iach. Nawr, mae hwn yn proestio. Na i edrych, na i ddangos i chi'n union pam yn y munud, ond mae och a iach fwy na lai yn proestio. Yn dibynnu sut ydych chi'n anganu och, ond och, iach, mae nhw'n proestio yn anffodus. Na i sôn mwy am hynna yn y munud, ond yn anffodus, di hwnna ddim cweit yn gweithio. Oriau, fel arall mae'n iawn, o ran y cyfateb cytseiniad o flaen yr acen. Helen Pyw, oriau air yn yr awyr iach. Neis iawn. Mae nhw'n gweithio. Erw o air, awyr iach. Hyfryd. Rhaid i'w wneud ar hyd y nos. Neu beth yw'r cwestiwn, ond mae hwnna'n gweithio'n dda. Rhaid i'w wneud ar hyd y nos. Da iawn. Alun, chwa o'r ech, awyr iach. Ydy gywir gorffen y brifodl a gorffwysfa gyda dyma ni, dyna'r broblem eto. Na, dio ddim. Oherwydd y broest, mae rhech a iach, maen nhw'n proestio. Gan i weld yn y munud yn union pam, ond y rheswm, fel ydych chi'n gallu glywed, mae'n siŵr ydy bod y ddau air yn gorffen gyda'r un gytsain, sef yna'r achos yma. Felly na, yn anffodus. Fel arall, croeso gyswllt y feisgar. Da iawn. Oer yw wal o awyr iach. Da iawn. Bore hir heb awyr iach. Neis, da. Rhed y nant ar hyd y nos. Neis iawn. Henor wyf mewn awyr iach. Hyfryd. Da iawn. Felly mae'r rhan fwyaf o'r hynna yn gywir. Y brif broblem oedd yn codi, mae'n siŵr ydi lleoliad yr acen. Dwi'n meddwl bod rhan fwyaf, dwi'n meddwl bod pawb yn gallu cyfateb y cytseiniad yn gywir, yn y drefn gywir, ond peidiwch ag anghofio am yr acen. Ble mae'r acen? Mae rhaid i'r ddwy ochr gyfateb o ran lleoliad yr acen. Felly, iawn. Os dyna'r holl linellau, allwn ni symud ymlaen gyda'r wers yr wythnos hon. Reit, felly dyma'r sleid cyntaf sydd gen i heno, sleid cyntaf newydd, felly cyfateb geiriau acenog. Hyd yn hyn, dyn ni wedi canolbwyntio ar gyngeneddu geiriau acenog a'i gilydd. Dyna oedd yn y gwaith cartre wrth gwrs. A dyma enghraifft i chi, jyst i'ch atgoffa, oriau maith o rio mawr. Nawr, y ddau air pwysig sy'n cyfateb yn y gynghanedd hon ydy maith a mawr. A mae'r ddau air yna yn eiriau, maen nhw'n eiriau acenog. Jyst i'ch atgoffa chi beth yw gair acenog. Gair acenog ydy gair lle mae'r acen, sef y pwyslais yn y gair, yn syrthio ar y sillaf olaf. Dim ond un sillaf, wrth gwrs, sy'n maith a mawr. Felly mae rhaid i'r, dyn ni'n cymryd yn ganiataol, felly mae sillaf olaf sy'n cario'r acen yn y geiriau hynny. Felly geiriau acenog ydyn nhw. Felly, beth sy'n digwydd? Cyn i ni symud ymlaen, y broest. Dwi wedi cyffwrdd ar hyn yn barod, ond dyma ni, osgoi proestio. Y peth pwysig wrth gyfateb geiriau acenog a'i gilydd yw peidio a chyfateb yr hyn sy'n ar yr acen. Enghraifft, mae'r ddau air acenog hyn yn cyfateb ar yr acen, ac o ganlyniad, maen nhw'n proestio. Cwch a coch. Dwi wedi dewis dau air sy'n amlwg yn proestio. Dych chi'n gobeithio pawb yn gallu clywed y ddau air yma yn proestio a'i gilydd. Cwch, coch. Maen nhw'n cyfateb o ran y gytsain sy'n ar y dechrau, wrth gwrs, a bysych chi o ganlyniad yn disgwyl iddyn nhw gyngeneddu gyda'i gilydd. Ond
mae'r broest yna yn rhwystro'r gynghanedd oherwydd bod nhw'n rhy debyg. Dyna ffordd arall o ddisgrifio proest. Mae proest bron fel odl, ond o ddim chwaith, oherwydd bod y llafariad yna'n wahanol. W yn cwch ac o yn coch. Cwch a coch. Felly, os felly, byddai'r llinell hon yn anghywir, oherwydd fod y ddau air acenog, dim yn gallu gael beth i'r gair dwi wedi sgwennu fan yna, yn anffodus, yn proestio. Dyma nhw, hwylio cwch i'r heli coch. Mae'r llinell yma'n anghywir am y rheswm hwnnw oherwydd bod cwch a coch yn proestio. Dych chi'n gallu clywed gobeithio wrth i fi ddweud y llinell yn uchel bod y llinell yma'n rhyfedd. Hwylio cwch i'r heli coch. Mae yna ormod o gytseiniaeth yn cael ei cyfateb felly. Mae'r ddwy ochr yn cyfateb bron yn llwyr. Hwylio cwch i'r heli coch. Mae'r yna yn rhwystro felly y gynghanedd. Ond, a troi'r sleid nesaf, bydde llinell hon yn gywir. Hwylio cwch i'r heli coll. Mae hwnna'n gywir. Hwylio cwch i'r heli coll. A'r rheswm am hynny ydy wrth gwrs bod cwch a coll dyn nhw ddim yn proestio. Mae yna gytseiniad gwahanol ar ddiwedd y ddau air yna. Mae'r gytsain ych ar ddiwedd cwch a'r gytsain yll ar ddiwedd coll. Felly mae nhw'n hen ddigon gwahanol i'w gilydd ar y diwedd. Dyn nhw ddim yn proestio, popeth yn iawn. Iawn, felly dyna un o'r prif bethau i'w gadw mewn cof wrth gyngeneddu geiriau acenog efo'i gilydd. Nawr, nawn ni symud ymlaen felly. Gan i weld, dwi'n cadw llygad ar y chat. Gobeithio bydd i ateb dy gwestiwn di, Osian, pan bod nhw'n proestio achos bod w a go yn rhy debyg? Na, oherwydd bod y ddau air yn gorffen efo ych. Ie, dyna'r peth pwysig, y ffaith bod nhw'n gorffen gyda'n gych. Iawn, oce, na i drio cadw llygad, mwy o lygad ar y chat. Cofiwch, os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, allwch chi deipio rhywbeth, neu codwch eich llais, wrth gwrs. Iawn, felly os ydych chi yn ddigon hapus bellach gyda cangeneddu geiriau acenog gyda'i gilydd, nawn ni symud ymlaen. At rhywbeth chydig bach gwahanol, sef cyfateb geiriau acenog a diacen. Beth yw'r drefn felly wrth gyngeneddu geiriau acenog, gair acenog ar y naill ochr a gair diacen ar ochr arall? A dyma'r ateb, rhaid cyfateb yr hyn sydd ar yr acen. A dyma enghraifft i chi. Hwylio cwch i'r haul cochaidd. Hwylio cwch i'r haul cochaidd. Nawr, y peth pwysig yn nodi yn y llinell hon ydy y ffaith bod y gair cwch fan hyn yn air acenog. A'r gair ar y diwedd yn y brifodl yn air diacen. Hynny yw, mae'r acen yn syrthio ar y sillaf olaf ond un. Cochaidd. Fel ydych chi'n gweld fan hyn, dwi wedi marcio'r acen gyda gwyrdd, glas llachar. Nawr, fel arall, mae'r union yr un rheolau yn berthnasol. Fel y gwelwch chi, mae gennau'r gytsain H fan hyn, a mae gennau'r gytsain L ac ec. A dwi'n cyfateb yr un cytseiniad yn yr un drefn o flaen yr acen yn ail hanner y llinell. Mae'r H fan hyn, a mae'r H yn L, mae'r L fan hyn, a mae'r ec fan hyn. Digwydd bod mae'r gynghanedd yma yn gynghanedd draws, oherwydd bod ni'n neidio ar draws y gytsain R fan hyn, sydd ar ôl yr orffwysfa. Ond y gwahaniaeth eglur gobeithio rhwng y llinell hon a'r llinell nath ni weld yn gynharach ydy'r ffaith bod y cwch yma, wrth gwrs, yn air acenog, a mae cochaidd yn air diacen. Fel dwi wedi sôn, fel dwi wedi danlinellu fan hyn, y peth pwysig ydy bod chi yn yr achos yma yn gorfod cyfateb yr hyn sydd ar yr acen. Nawr, allai ddim gorbwysleisio hynny, oherwydd dyna, mewn gwirionedd, dyna'r jump. Mae hwn yn un o'r ychydig
Un o'r pethau mwyaf, falle cymleth, ddim yn gymleth mewn gwirionedd, ond yn aml iawn wrth ddysgu'r gynghanedd, dyma un o'r jumps mwyaf ydych chi'n gorfod gwneud. Deall bod geiriau acenog yn anwybyddu'r hyn sydd ar yr acen, ydych chi'n gorfod trio cael nhw wahanol. Ond pan ydych chi'n cangeneddu geiriau acenog gyda geiriau diacen, ydych chi'n gorfod ateb yr hyn sydd ar yr acen. Okay? Os gewch chi gadw hwnna mewn cof, bob tro fyddwch chi'n iawn. Felly dyna'r prif beth. Felly gobeithio bod pawb yn deall hynny'n iawn. Os gennych chi'n rhyw gwestiynau am hynny, cofiwch nodi. Os ddim, nawn ni fynd ymlaen at y sleid nesaf yma, sef cyfateb geiriau acenog a diacen eto. Dyma rai enghreifftiau i chi, okay? Nawr, nawn ni ddechrau gyda'r gair llun. Llun, gair acenog. Nawr, mae llun yn proestio efo'r gair llen. Allwch chi glywed, gobeithio, bod nhw fwy na lai bron yn odli. Nhw ddim cweit, maen nhw'n proestio. Ond mae'r gair llun yn cangeneddu yn gywir gyda'r gair llonydd. Mae llonydd yn air diacen. A fel ydych chi'n gallu gweld yn y dadansoddiad sydd gen i ar y sgrin, maen nhw'n cyfateb. Okay? Felly, yn y gair llun, mae gennych chi L, acen, N. Felly hefyd yn y gair llonydd, L, acen, N. A fel ydych chi'n gallu gweld, dwi wedi lliwio'r gytsain ola yna, yn felyn, oherwydd gallwch chi anwybyddu y gytsain honno. Di ddim yn berthnasol i'r gynghanedd fan hyn. Peth pwysig ydy beth sy'n o gwmpas yr acen. Mae'r un peth yn wir gyda dŵr. Mae dŵr yn proestio gyda dyr. Dŵr, dyr. Maen nhw'n proestio. Ond mae dŵr yn cangeneddu'n gywir gyda aderyn. Oherwydd bod y ddau air yn dilyn yr un patrwm, dy acen r. Dy acen r. Yr un peth eto gyda pell. Mae pell a pwll, neu pell a pwll, maen nhw yn proestio, ond mae pell a pallu yn cangeneddu'n iawn. Sarn a swrn, falle'n fwy clywadwy erbyn hyn, mae'r broest yna, sarn a swrn, ond mae sarn yn cangeneddu'n gywir gyda siwrnau, neu siwrnau, neu siwrnau. A'r un peth eto gyda torch. Torch a twrch yn amlwg yn proestio, torch, twrch, ond mae torch a tyrchu yn cangeneddu'n gywir. O ran hynny, mae llun a llen yn cangeneddu gyda llonydd. Dyr a deryn, pwll a pallu, swrn a siwrnau, a twrch a tyrchu, maen nhw'n cangeneddu hefyd. Y peth pwysig ydy bod y gair diacen wrth gwrs yn cangeneddu'n gywir gyda'r gair acenog. Ydy hynny'n yn iawn i bawb? Dwi'n gwybod bod fi ddim yn gallu gweld pawb yn nodio ac yn ysgwyd pen chwaith yn gwirionedd. Ond os ydych chi eisiau fi fynd dros hynna eto, codwch lais. Iawn, os ddim, nawn ni symud ymlaen at y sleid nesaf. Un peth bach yw gadw mewn co cyn bod ni'n ymarfer. Y bai crych a llyfn. Cofiwch fod yn rhaid ateb pob cytsain sy'n syrthio ar yr acen. Okay? Mae'r gyfatebiaeth rhwng y geiriau hyn yn anghyflawn. Dyma ni fan hyn. Ton a teyrnas. Nawr, fel y gwelwch chi, y gair ton, ty, acen, n. Y gair teyrnas, mae gennych chi ty, acen, r, n. Mae gennych chi ty ag n, oes, ond mae'r ffaith fod yna r yna hefyd yn cawlio'r gyfatebiaeth. So felly, os oes yna ddwy gytsain fel sydd fan hyn ar yr acen, sef yr r a'r n, mae rhaid ateb y ddwy gytsain hefyd yn y gair acenog. Fel twrn, er enghraifft. Mae hwnna'n cangeneddu'n iawn gyda teyrnas. A mae'r un peth yn hyn, mae'n fwy amlwg yn yr enghraifft yma o bosib. Ar lafar, fyswn ni'n gallu maddau i chi am feddwl bod y ddau air yma yn cangeneddu'n gywir, ond dydyn nhw ddim yn gwirionedd. Gwarth a gorthrwm. Maen nhw'n swnio'n debyg iawn. Gwarth, gorthrwm. Ond, fel ydych chi'n gweld, g, acen, r, yth.
Ond fan hyn, G ac yn yth, ond mae yna eto fan hyn. A gan bod yr na'n dal i fod yn stuck wrth y cytseiniaid eraill yma, mae rhaid i hateb hi hefyd. Okay? Iawn, felly cofiwch bod angen ateb pob cytsain sy'n syrthio ar yr acen, neu di ddim cweit yn gweithio'n iawn. Nesta di gofyn, daw i mi bris dim brysio. Ydy, mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n gywir. Da iawn. Ie, dych chi di chael? Iawn fyna Nesta, da iawn. Daw i mi bris dim brysio. Nawn ni'n mynd ymlaen, dwi'n gwybod bod chi'n ysu am gael ymarfer, felly dyma ni, rhowch dro arni. Chwiliwch am eiriau diacen, sy'n cyngeneddu'n gywir, ar 3 gair acenog hyn. Ton, perth a trist. Os ydych chi eisiau llinellau, allwch chi wneud, ond os dim rhaid, y dasg yn syml y tro yma ydy jyst ffindio gair arall, diacen, sy'n cyngeneddu gyda'r geiriau acenog hyn. Tenyn. Da iawn. Ton, tenyn. Iep. Da iawn, Emlyn. Gweithio da. Tynnu. Ie. Ie. Gweithio da. Tanio, tanau. Ie, dych chi'n eich lywed i. Terfyn, yn anffodus na, oherwydd T ac yn R ag F ydy terfyn. T ac yn RF. Ddim cweit yn cyfateb i ton. Tonnau, iawn. Tanwydd ydy, mae hwnna'n gywir Lyn, da iawn. Tywyn, tywyn ddim yn anffodus. Tywyn oherwydd does dim byd ar yr acen. T ac yn dim byd ydy tywyn. Yn anffodus. Mae yna ffordd arall i gyngeneddu'r geiriau hynny, ond ddim yn cweit yn cyfateb oherwydd dyw'r N ddim ar yr acen. Yn tyw in. Dwi'n hwnna'n ei sens, oce? Tywyn. Tennis. Ie, mae hwnna'n gywir. Tennis. Teulu. Da iawn. Teulu. Twyni hefyd. Cywir. Atyniad. Neis iawn, Gareth. Ie, ton, atyniad. Gweithio'n dda. Tanio. Tenau. Tiwnio. Twyni. Perffaith gywir. Da iawn. Da iawn. Gwych. Jyst i esbonio'n gywir felly, yn gyflym gyda tywyn. Right? Fysa tywyn yn cyfateb yn gywir i eiriau fel tawe, neu tewi, neu tie. Oherwydd does na ddim cytsain ar yr acen yn y geiriau hynny. Dwi ddim wedi cyfro hyn yn y cyflwyniad heddiw, ond y gair am hynny ydy'r acen lafarog. Oherwydd does na ddim cytsain ar yr acen. Tyw, in, taw, e, tew, i, ti, edd. Does na cytsain yna, oce? A ni jyst fynd yn ôl, pwy ar fan hyn. Tawnis. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda, da iawn. Porthmon. Dych chi'n mynd ymlaen at perth. Ie, da iawn. Bron. Bron yna, cofiwch am y bai crych a'r llyfn yna. Porthmon, mae gennych chi P ac yn R, yth, M. Mae'r yna yn anffodus, yn cawlio'r gynghanedd. Felly ddim cweit yn cyfateb. Mae'n swnio'n debyg iawn, ond ddim cweit yn gweithio, oherwydd yn M. Tywyn, o'na fideo yna. Trist, trawstiau, da iawn. Ie, maen nhw'n gweithio'n dda. Trist, trawstiau. Gwych. Parthau, ie, da iawn. Parthau gan Judith a Gosian, da iawn. Perth a porthyr, ie, da iawn. Porthi. Ddim cweit pwythau yn bus. Ddim cweit pwythau, oherwydd dyw'r ddim yn yna. Cofiwch, mae angen ateb y cytseiniad yna i gyd. Parthed, ie. Perthyn, perthi, parthau. Trwstan, trist, trwstan, da iawn. Porthor, ie, da iawn. Parthau, da iawn. Ie. Gwych. Trystan, ie, mae hwnna'n gweithio'n dda. Trist, Tristan. Trystan. Trawst. Mae trawst bron o bod yn, wel, dim cweit yn proestio, ond mae fe'n rhy debyg. Mae trawst a trist. Trawstiau, cofiwch mae geiriau diacen dyn ni angen fan hyn. Trawstiau, bys hwnna'n iawn. Trosti, dyna ni, trawstiau fan yna. Trawstiau eleni, dyna ni. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Ie, da iawn. Okay. Trosodd, ddim cweit, mae trosodd, T, R ac yn S. Ydych chi angen y T hefyd ar ôl yr S. Yn anffodus.
Bron yna, tristwch. Ie, mae hwnna'n iawn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n iawn. Trystio. Ie, da iawn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda. Trystio. Fel chi'n gweld, mae'r opsiynau yn niferus iawn. A dyna, eto, un o'r pethau sy'n caniatáu'r gynghanedd weithio, y ffaith fod na amrywiaeth mawr o wahanol gyfatebiaethau. Trostre. Bron arwyn. Y broblem sy'n fan yna, dwi'n gallu gweld bod chi'n amheus o hynna oherwydd y marc cwestiwn. Felly bron yna, y broblem ydy bod yna hefyd wrth gwrs. T-r ac en S-T-r. Trostre. Felly bydd yna'n anodd dod o hyd i air arall i gyngeneddu gyda trostre. Ystriw. Tristram. Mae'n gallu gweithio, mae'n siŵr. Ton ac atyniad ydy, Martin, ie, mae hwnna'n gweithio'n dda iawn. Ie, ydy, ton atyniad, mae'n gweithio'n arbennig o dda, ydy. Het rasta. Da iawn. Mae hwnna'n dda, da iawn. Dyfeisgar, fi'n licio hwnna. Het rasta. Ie. Trostint, da iawn, ie, cywir. Da iawn. Felly, ie, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd y diwedd y llwybr bach yna. Da iawn, gobeithio bod pawb wedi deall hwnna. Dwi'n meddwl bod yr atebion i gyd yn rhaid da iawn. Dwi'n gallu gofio beth yw'r sleid nesaf. Llunio llinellau. Iawn. Y cam nesaf, wrth gwrs, yw mynd ati i greu llinellau o gynghanedd. A dyma enghraifft syml i chi. Ar y don, syrffiwr dawnus. Felly yng nghamrif 2 yn y fan yna, ydych chi'n gallu gweld mae y cytseiniad r a d sy'n dod o flaen yr acen yn y gair don. A wedyn mae gennych chi n ar yr acen. Ochr draw wedyn, mae gennych chi r a d o flaen yr acen. Ydych chi hefyd yn ateb yr n yna yn bwysig iawn sy'n ar yr acen. Ydych chi'n gallu anwybyddu'r s sy'n ar y diwedd. Ydych chi hefyd yn gallu neidio yn y gynghanedd draws hon dros yr s a'r r a'r f yn y canol ac anwybyddu rheini popeth yn iawn. Felly, beth ydych chi'n weld erbyn cam rhif 3 ydy r, d ac n, r, d ac n. Dyna'r peth pwysig. Felly, ar y don, syrffiwr dawnus. Okay. Iawn. Os felly, dwi eisiau chi roi tro arni rwan a cwblhau'r llinellau yma drwy roi gair di acen ar diwedd y llinell. Sori, y llinell hon. Dyma ni'n llinell sy'n yma. Felly, y llinell ydy da yw gwyn. Be? Da yw gwyn. Reit, felly beth sydd gennych chi ydy d, g ac n. Felly beth ydych chi angen mewn gwirionedd ar ochr arall y llinell ydy d, g ac n. Cofiwch, gallwch chi gael faint fynnwch chi o gytseiniad cyn y dy yn yr ail hanner. Da yw gwyn hyd y gwanwyn. Neis iawn. Ie, cywir, Lynn. Hyfryd. Judith, da yw gwyn o di gwenyn. Neis iawn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda iawn. Ydy, perffaith. Da yw gwyn a pryd o ginio. Neis iawn. Mae'n gweithio'n dda hefyd. Ie, da yw gwyn a da i ginio. Dwi'n cytuno'n llawn gyda ti, Osian. Hyfryd, da yw gwyn a da i ginio. Da yw gwyn gan Gareth Owen. Da yw gwyn yn y gwanwyn. Chi bron yna, Gareth? Gwyn a gwanwyn yn cyfateb gywir. Cofiwch am y dy. Dych chi angen ateb y dy na o flaen y gair gwanwyn yn rhywle, rhywsut. Martin, da yw gwyn, di a gwyn. Fwy'r o ddau, bron yna, y broblem ydy bod y gwyn a gwyn, maen nhw'n ddau air acenog. Cofiwch bod angen gair diacen ar y diwedd. Diacen, felly gair efo mwy nag un sillaf yn syml iawn, gyda'r acen ar y sillaf olaf o'n dyn. Fel arall, mae'r ateb cytseiniad yn gywir. Wedyn hwn, da yw gwyn, gwerth dwy geniog. Neis iawn, ia, hwnna'n gweithio'n dda, da iawn. Da yw gwyn, gwerth dwy geniog. Dwi ddim yn siŵr diw'n wir, ond dyna ni, ia, da iawn.
Anwen wedyn, da yw gwyn y myd geneth. Ie, da iawn, maen nhw'n gweithio'n dda. Ie, gwyn a geneth, a wedyn ffeindio'r dy na wrth gwrs o blaen. Da iawn. Da yw gwyn adeg anwn. Arallfydol. Neis iawn, Emlyn. Licio hwn. Da yw gwyn adeg anwn. Neis iawn. Ie, mae'n gweithio'n dda. Mae'n enghraifft da o beidio a gorfod rhoi gytsain sy'n dod o flaen yr acen, sef G yn gwyn, yn y gair ola. Nathon ni sôn am hyn yr wythnos diwetha, a nawn ni sôn eto maes o law, ond does dim rhaid i'r G na ddod yn y gair olaf. A mae'n gweithio'n dda, yn dydi? D, G ac yn N. D, G ac yn N. Gweithio'n dda. Da yw gwyn adeg anwn. Wedyn hwn, enfys, da yw gwyn gad y gwyno. Neis iawn. Ie, mae hwnna'n gweithio dda iawn. Da yw gwyn gad y gwyno. Wedyn, da yw gwyn cyn digonedd. O'n i'n meddwl pryd fysa rhywun yn taro ar y gair digonedd. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda iawn. Da iawn Arwyn. Da yw gwyn cyn digonedd. Neis iawn. Da yw gwyn wrth hudo gwenallt. Ie, neis. Neis iawn. Fan hyn wedyn, da yw gwyn gweithiwr dign. Ddim cweit fan yna. Y broblem fan yna ydy, gan i weld, da yw gwyn. Dych chi efo'r cytseiniad fwy na lai, ond dych chi angen yr acen. Cofiwch bod yr acen yn dod ar ôl G. Yn y gair dign, mae'r acen yn dod ar ôl y gair y llythyren dy. Felly mae yna broblem yn fan yna wedyn. Okay. Wedyn hwn wedyn gan Lynn. Da yw gwyn at dyganu. Ie, da iawn. Mae hwnna'n dda. Mae'n bosib bod yna broblem fan yna. Y broblem ydy cyseilio. Dyn ni'n mynd i cyfro hyn, dwi'n meddwl eto. Mae'n broblem gyda'r ail hanner yna ydy bod at dyganu. Nôl yr arfer, fyse y ty yna yn cyseilio'r dy. Felly byse'r sŵn dy yn diflannu i fod. Ond dwi yn meddwl, a dwi wedi siarad efo bobl eraill am hyn, Myrddin ap Dafydd er enghraifft yn ei plith nhw. Mae'n gwirionedd, mae'n arferion siarad Cymraeg ni yn newid rhywfaint, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl fod y dy yna yw chlywed erbyn hyn. Fysa ni'n dweud, da yw gwyn at dyganu. A fysa chi'n gallu clywed y dy yna. Dwi'n meddwl bod y ty yn cyseilio'r dy. Felly, beth bach ydy hwnnw, ond mae yn gweithio'n dda. Da iawn, da yw gwyn at dyganu. Da yw gwyn o dyganwy. Da iawn, hyfryd. Da yw gwyn i diganu. Ie, i ti falle fyso, ond dyna ni, mae hwnna'n gweithio yn dda, mae'n gywir. Da yw gwyn a dygenu. Dy-eni o bosib, ond mae'n siŵr bod yna rhyw ferf, rhyw hen ferf geni, ond ta waith. Da yw gwyn a dygenu. Ie, mae'r gyfatebiaeth yn gywir yn fan yna. Da yw gwyn rhaid ei ganmol. Bron. Y broblem fan hyn, Mair, ydy bod yn camol, wel, i ddweud y gwir, fel chi, dyn ni ddim yn dweud canmol yn nachdyn wrth ddweud y gair. Dyn ni, mewn gwirionedd, yn dweud y gytsain a mae'r N yn diflannu. Felly, M ydy'r sain yn nghanol camol. A fysa fo'n cyfateb i air fel cam, neu cwm, yn hytrach na gwyn, felly. Ydych chi bron yna. Hwn wedyn gan Martin. Da yw gwyn di i Gwyneth. Perffaith. Ie, neis iawn. Gwyn di. Da yw gwyn gyda Gwenan. Ie, neis iawn. Da yw gwyn drwg yw dogni. A, bron. Gan i weld, da yw gwyn. Y broblem ydy, cymarwch y gair gwyn yna gyda dogni. Dwi'n gwybod bod nhw'n defnyddio, yn cynnwys yr un math o gytseiniad, ond maen nhw'n gweithio'n wahanol yn gangyneddol. Gyda'r gair gwyn, mae gennych chi G ac yn N, a gyda'r gair dogni, mae gennych chi D ac yn G, N. Felly, dy ddim yn cyfateb yn gywir yn anffodus. Cofiwch bod rhaid chi gael rhywbeth i gyfateb gyda'r G ac yn N. G ac yn N. Hwn wedyn, da yw gwyn, 10 i ninau. Da iawn. Eto, bron. Dych chi bron yna. Y broblem fan hyn, reit ydy, bod yr N yna ar ddechrau ninau. Se honna ddim yna, sy'n iawn.
Y broblem ydy bod y ddim cweith yn cyfateb oherwydd hynny. D, G, N, ond ar ochr arall y llinell, D, G, N ac yn N. Okay? Felly, dyna'r broblem yna. Mae yna dwyll gynghanedd mewn gwirionedd oherwydd bod yr N yna ar ddechrau ninau ddim yn cael ei hateb. Da yw gwyn a dyganu. Neis iawn, ie. Hyfryd. Da yw gwyn, ond nid dyrygioni. Mae hwnna'n wir wrth gwrs, ond yn gyngeneddol, anghywir. Just. Oherwydd, D, G ac yn N ar y dechrau, ond yn yr ail hanner, D, R, G ac yn N. Fi newydd teipio fewn bod fi wedi gweld bod na yn ormod. Sori, na fo. Ie, felly mae'r just yr ar yna. Mae'n gallu slipio mewn heb i neb i gweld un anffodus. Fel arall, bron yna, da yw gwyn, ond di gynnen. Ie, da iawn. Ie, neis iawn. Da yw gwyn adeg anwyd. Dwi'n siŵr ydy hwnna'n wir, ond ie, da iawn, mae'n gywir yn gyngeneddol. Da yw gwyn un digoni. Neis iawn. Iawn, a wedyn, da yw gwyn, da yw gwenu. Da iawn. Ie, hyfryd, da yw gwenu. Da yw gwyn o deganau. Pidwch o gyfer gwyn o deganau. Dyn ni'n mynd argymell hynny, ond mae'n gywir. Da yw gwyn o deganau. Da iawn. Da iawn. Reit, hwn fan hyn. Da yw gwyn, rhaid gwanhau. Reit. Na, broblem fan hyn ydy bod y gair gwanhau yn air acenog. Dydy gwanhau ddim yn air diacen, oherwydd bod yr acen ar y sillaf olaf. Dyn ni'n dweud gwanhau, a dyn ni ddim yn dweud gwanhau. Dyn ni'n dweud gwanhau. Felly mae'r pwyslais, mae'r acen ar y sillaf olaf, sy'n golygu bod gwanhau, wrth gwrs, yn air acenog. Felly yn gyngeneddol, G, N, acen ydy gwanhau. Okay? Felly, cadwch lygad ar hynna. Bwysig, mae'n enghraifft da mewn gwirionedd, mae'n bwysig bod y pethau hynny'n cael eu codi oherwydd mae'n bwysig sylwi ble mae'r acen yn y gair. Felly ar bapur, mae hwnna'n edrych yn iawn yn dydi, ond wrth i chlywed i wedyn, di ddim cweit yn gweithio. Dyna pam o'n i'n rhoi mae'r cwestiwn, achos o'n i'n clywed efo hun, di hwnna'n iawn, ond na pam o'n i'n gofyn cwestiynau. Yn union. A fi'n licio'r ffaith hefyd bod chi'n dweud bod chi'n clywed y peth, dyna'r peth pwysig wrth gwrs. Dwi'n mynd ddylsen i gyd allu clywed y gwahaniaeth. Wrth i ddweud y llinell, da yw gwyn, rhaid gwanhau. Ie, ddim cweit yn cyfateb na chdi. Ie, felly mae hwnna'n beth. Mae'n stretcho. Ie, yn union. Diolch. Diolch. Iawn, cofiwch, os ydych chi eisiau rhoi llinell eraill i lawr, mae croeso chi'n neud. Os ydych chi ddim yn siŵr am rhywbeth, dyma'r cyfle i ofyn. Da yw gwyn had y gwenith. Neis. Ie, neis iawn. Licio hwnna ymlaen? Neis iawn. Staros ychydig bach mwy rhag ofn bod yna linellau ar ei ffordd neu ar y gweill. Hwn ydyn reit, da yw gwyn, onid gwyddwn. Yn anffodus, mae'r cytseiniad o flaen yr acen yn iawn, ond cofiwch reit, sylwch ar y gwahaniaeth yn un gyda gwyn, reit, a gwyddwn. Yn anffodus fan hyn, beth sydd gennych chi yw G acen N, ond G acen sgennych chi yn gwyddwn. Dyna'r broblem fan yna, okay? Felly, dydy gwyn a gwyddwn ddim cweit yn cyfateb oherwydd mae G ac yn ddysu yn gwyddwn. Mae'n cyngeneddu gyda geiriau fel gwadd a gydd a gwydd ac yn y blaen. Da yw gwyn gyda gwennol. Ia, neis. Ia, mae hwnna'n gywir. Off i honno. Neis iawn. Iawn, os felly, nawn ni symud ymlaen. Dwi'n meddwl bod ni wedi... da yw gwyn,
ond Gwenwyn. Dyna wireb i chi. O'r fan neu rhyw ddihareb. Un llinell, daw gwyn, ond Gwenwyn. Mae'n wir ac yn gywir. Da iawn. Reit, oce. Nawn ni symud ymlaen felly at y sleid nesaf. Yna i gadw golwg ar y chat hefyd. Reit, felly ateb cytseiniad. Fel y gwelson ni'r wythnos diwethaf, does dim rhaid i'r gytsain sy'n syth o flaen yr acen fod yn rhan o'r gair ar y diwedd. Hynny yw, reit? Da yw gwyn, ond gwau anwen. Dyn ni wedi gweld enghreifftiau tebyg yn barod o'r math yma o beth, ond dyma jyst i'ch atgoffa chi, bod modd bod yn ddyfeisgar wrth ateb y cytseiniad o ran eu lleoliad nhw. Felly, mae'r llinell gyntaf yna, rhif 1, da yw gwyn, ond gwau anwen. Ar yr olwg gyntaf ar y papur, fysach chi'n meddwl, wel, dydy honno ddim yn gynghanedd na chydi. Ond ydych chi'n edrych yn rhif 2 wedyn, dy, g ac yn n, dy, g ac yn n. A os dyn ni'n cael gwared o'r llafariad yn rhif 3 yn fan yna, ydych chi'n gweld yn eglur gobeithio bod y gynghanedd hon yn gweithio'n iawn. Dy, g ac yn n, dy, g ac yn n. Felly, dydy o ddim ots mewn gwirionedd ble mae'r cytseiniad, jyst bod nhw yn y drefn gywir. A dyn ni, wrth gwrs, yn y gynghanedd draws hon yn neidio dros yr n yna hefyd. A dyn ni hefyd yn anwybyddu'r n sy'n ar ddiwedd anwen, oherwydd di ddim yn rhan o'r gynghanedd. Iawn, jyst enghraifft ydy hwnna o sut mae'r math yna o beth yn gweithio. Sori Anwen, ie. Dyn ddim yn cyfeirio atoch chi'n bersonol. Da iawn, ie, pidwch a gymryd o'n bersonol. Elen yn yna, da yw gwyn, da yw ganmol. Na, yn anffodus, mae'r yna, wrth gwrs, yn camol. Yn cweith yn iawn. Felly, M ydy'r sain, lle N. Dwi'n chi'n clywed y gwahaniaeth yn yna. A wedyn hwn, da yw gwyn o wlad Gana. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda, ydy? Yr hen dreiglad, nôl yr ysol canol gyda'r treiglad yna, gwlad Gana. Di hwnna'n y Beibl sgwni? Dwi'n yn gwybod. Ond ta waith, ie. Gana, wrth gwrs, Gana. Mae'n o wlad yr enw Gana, yn does? Yn Africa, mae'n gweithio'n dda. Da yw gwyn o wlad Gana. Hyfryd. Da iawn. Oce. Na i jyst symud ymlaen. Enghreifftiau di'r rhain o beth ydych chi'n gallu gwneud mwyn cwblhau'r gynghanedd. Okay? Felly, dyma roi tro arni eto. Cwblhewch y llinell. Awr fwyn. Llenwch y bwlch. Mae rhaid i chi orffen y llinell gyda'r gair unwaith. Felly, fel y gwelwch chi'n rhif 3 yn y fan yma. Mae gennych chi r, f, ac yn n. A wedyn mae ar ail yn ochr arall y llinell, mae'r n sydd ar yr acen eisoes wedi cael ei hateb yn y gair unwaith. Felly, ddech chi'n gofod poeni gormod am hynna. Ond beth ydych chi'n gorfod wneud ydy ateb yr r a'r f o flaen yr acen. Awr fwyn, unwaith. Awr fwyn araf unwaith. Da iawn o Sian, ie, mae'n gywir. Awr fwyn araf unwaith, ie. Orofio unwaith, awr fwyn orofio unwaith, ie, da iawn, mae'n gywir. Awr fwyn wirif unwaith. Ie, neis iawn, ie, da iawn. Awr fwyn rhwyfo unwaith, ie, da iawn. Ie, dych chi'n cofio wrth gwrs bod r yn gallu cael ei hateb ag r. Mae'n bosib cyfateb y ddwy gytsain honno, r a rh. Awr fwyn i'r dorf unwaith. Neis iawn, da iawn. Awr fwyn arfau unwaith. Ie, mae hwnna'n gywir hefyd, da iawn. Anna, ie, arfau, mae hwnna'n gweithio'n dda. Awr fwyn o brawf unwaith. Perffaith, ie. Awr fwyn gyrfa unwaith, da iawn. Dilwyn, Emlyn eto, awr fwyn o rwyfo unwaith. Ie, mae hwnna wedyn yn rhoi'r rhwyfo i mewn i linell sy'n gweithio'n dda. Ie, awr fwyn a barf unwaith. Ie, dwi'n teimlo fel na weithio meil gen i farf.
un tro hefyd. Gan i weld awr fwy, nid bod fi'n awgrymu am bod gennych chi farf unwaith, ond dawaith, awr fwy na barf unwaith, awr fwy'n ei rhifo unwaith, da iawn, mae hwnna'n gweithio. Awr fwy'n o brifio unwaith, da iawn. Awr fwy'n o frefu unwaith, da iawn. Awr fwy'n orfu unwaith, da iawn. Awr fwy'n i'r farf unwaith, da iawn, mae hwnna'n gweithio dda. Ia. O'n i'n meddwl tyfu barf i ddweud y gwir yr wythnos hon, ond oedd yn cosi gormod ddoe, felly nes i siafio. Teimlo'n llawer gwell erbyn heddiw. Awr fwy'n rhyfeddod unwaith ddim cweit ymlaen oherwydd. Wrth gwrs, cofiwch am yr a'r dy na. Ond yn amharu ar y drefn, mae rhaid i'r a'r na ddod yn syth o flaen yr acen. Dwi'n gwybod bod gennych chi nhw yn y gair rhyfeddod, ond mae rhaid i nhw ddod o flaen yr acen sy'n y gair unwaith, heb fod na unrhyw gytseiniad rhyngddyn nhw. Okay? Awr fwy'n ar of unwaith. Nes iawn? Okay. Unrhyw unellau eraill ar ei ffordd? Awr fwy'n o rifo unwaith. Da iawn, gywir. Awr fwy'n darfu unwaith. Neis iawn, Da iawn, Lynn. Fel ydych chi'n gweld, wrth gwrs, y peth pwysig yw ateb yr un cytseiniad yn yr un drefn o flaen yr acen. Emlyn, awr fwy'n gorryfedd unwaith. Eto, yn anffodus na, mae gennych chi, ydych chi wedi cael gwared o'r dy, ond mae gennych chi'r o hyd. Mae hwnna dal i amharu yn anffodus. Awr fwy'n o'r hefyn unwaith. Yn anffodus eto, mae'r un broblem, mae'r yn y gair hefyn. Mae hwnna'n amharu ar y gynghanedd. Di ddim i fod yna, os liciwch chi. Awr fwy'n ar brawf unwaith, da iawn. Cywir. Awr fwy'n ar fai unwaith. Da. Awr fwy'n heb yr arf unwaith. Neis iawn. Awr fwy'n a orfu unwaith. Neis iawn. O yrfa unwaith. Da iawn. Mae hwnna'n rhain i gyd yn gweithio'n iawn. Oherwydd bod y patrwm, wrth gwrs, yr un peth yn yr hanner cyntaf a'r ail hanner. Awr fwy'n heb grafu unwaith. Neis iawn. Mae hwnna'n gweithio dda hefyd. Ydy, da iawn. Ydy. Orf ac yn en. Da iawn. Nes rhaid chydig bach o amser i chi rhagor, dwi'n gwybod bod yn siŵr bod yn gallu bod yn eitha anodd sgwennu'r llinell yma, fi'n ein parablu yn y cefndir, ond awr fwy'n y garaf unwaith. Neis iawn. Dych chi'n gweld yn yr amrywiaeth yma gymaint o bosibiliadau, gymaint o ddewisiadau sydd ar gael i'r cyngenyddwyr. Awr fwy'n erof unwaith. Neis iawn. Eto, gweithio'n dda. Awr fwy'n fi'n araf unwaith. Da iawn, Anwen. Neis iawn. Awr fwy'n fi'n araf unwaith. Da iawn. Wel, dwi'n cymryd felly bod pawb yn deall y gwyddor yn fyna. Cofiwch fod angen i'r cytseiniad yma gael ei ateb yn yr un drefn, hefyd ddim byd yn dod rhyngddyn nhw. Dyna'r beth bwysig ynddo. Dyna ddim byd yn dod rhyngddyn nhw. Awr fwy'n o frefu unwaith. Da iawn, Elen. Mae hwnna'n gweithio. Ag Iwan, awr fwy'n cyrraedd unwaith. Mae hwnna'n gweithio dda hefyd. Da iawn, gret. Frefu. Da iawn. Os felly, reit, pam wedi cael gafel go dda arni. Nawn ni fynd ymlaen jyst i ddangos rhain enghreifftiau i chi, oce? Rwan, fel nes i'r wythnos diwetha, mor wahanol yw'r llinellau isod,
Mae gan bob un ohonyn nhw, wel, i ddweud y gwir, does ddim pob un ohonyn nhw, ond rhan fwy ohonyn nhw, union yr un patrwm cyngeneddol, ond fwy na lai yr un patrwm cyngeneddol gan bob un ohonyn nhw, okay? Sef R, M ac yn N. Fel gwelwch chi fan hyn, oriau mwyn ar y mynydd, oriau mwyn i Romania, oriau mwyn o rym anwel. Wedyn, yn y ddwy enghraifft ola, mae yna gytuniad eraill sydd ddim yn cael ei hateb, ond cyngeneddion traws ydyn nhw. Oriau mwyn drama uniaeth. Oriau mwyn pyrm i Anna. Maen nhw basically'n dilyn, mae pob un o'r llinell yma'n dilyn yr un patrwm. Maen nhw'n wahanol iawn, mae pob un o'n nhw'n yn eithriadol o wahanol mewn gwirionedd. Ond maen nhw gyd yn dilyn yr un patrwm. A'r rheswm dwi wedi roi'r enghreifftiau yma ar y sgrin yn benna, ydy mwyn dangos gymaint o wahanol y bosibiliadau, wrth gwrs, sydd o ddilyn yr un patrwm ar y gynghanedd. Iawn. Dyma'r peth ola newn ni. Dechrau ar y diwedd. Y dilyn yr un peth yn athyn ni wythnos diwethaf. Felly, dechrau ar y diwedd. Y tro yma, dwi wedi rhoi ail hanner y llinell i chi. A dwi eisiau chi gwblhau'r hanner cyntaf. Felly, yr hyn sy'n gorffen y llinell ydy ar dir mynydd. Wel, i ddweud y gwir, dwi wedi mynd trwy'r opsiynau felly gyda'r llinell yma, ond fadwch chi wneud yr un peth os licwch chi hefyd. Felly dyma'r enghreifftiau sydd gen i, ar dir mynydd. Felly, fel y gwelwch chi fan hyn, reit, yn ail hanner y llinell, mae gennych chi R, D, R, M, a mae gennych chi acen N. Felly dyna'r opsiynau sydd gennych chi. Nawr, beth yw'r lleafswm? Beth yw'r minimum y gallwch chi wneud mwyn cyngeneddu? Wel, yn yr achos yma, yr unig beth ydych chi wirioneddol angen ydy cyfateb yr hyn sydd ar yr acen. Sef yn achos llinell hon, N. Dyna gyd mewn gwirionedd ydych chi'n gorfod wneud mwyn creu cynghanedd y tro hwn. Acen N, acen N. Fel mae llinell hon, enghraifft, yn dangos, A yw wyn ar dir mynydd. A yw wyn ar dir mynydd. Nawr, dydy ddim yn cynghanedd gre iawn, ond cynghanedd ydy hir un fath. Oherwydd beth sydd gennych chi ydy acen N, yn cyfateb ar acen N. Yr acen N yn y gair wyn, yn cyfateb ar acen N yn y gair mynydd. Mae hwnna'n ddigon. Mae hwnna yn ddigon. Fel y gwelwch chi, does na ddim cytseiniad o flaen y gair wyn. Popeth yn iawn. Popeth yn iawn. Does dim angen. Does dim rhaid. Ond mae'n siŵr, mwyn bod ychydig bach yn fwy person, so well i chi gyfateb o leia un gytsain. Fel ydych chi'n gallu gweld yn llinell yma, o flaen yr acen. Oriau mwyn ar dir mynydd. Oriau mwyn ar dir mynydd. Felly, fel y gwelwch chi'n fan hyn, beth sydd gennym ni ydy R, M ac yn N. R, M ac yn N. Felly, yn y llinell yma, dwi wedi dewis ateb mwy o gytseiniad. A dwi wedi anwybyddu yr R a'r D sy'n mewn melyn yn y canol fan hyn. Dwi wedi neidio dros yr heini. Neidio ar ei traws nhw, yn y gynghanedd draws hon. Oriau mwyn ar dir mynydd. Iawn, so yn yr achos yma dwi'n ateb yr R, dwi'n ateb yr M, a dwi'n ateb yr N sy'n ar yr acen. Be am ateb mwy o gytseiniad? Ateb tair cytsain o flaen yr acen y tro yma. Adar man ar dir mynydd. Yr achos yma, mae gennych chi D, R, M ac yn N. D, R, M ac yn N. A dwi'n anwybyddu'r un gytsain unig yma yn y canol, sef R. Neidio ar draws y gytsain hwnna. Felly mae rhywbeth felly yn berffaith bosib hefyd. Fel y gwelwch chi erbyn hyn, y mwyaf o gytseiniad ydych chi'n ateb mewn llinell, y mwyaf cadarn ydy hi fel llinell. Felly erbyn hyn, ydych chi'n gallu clywed y gynghanedd yn glywed, mae'n gadarn iawn, mae'r cytseiniad yn clecian. Adar man ar dir mynydd.
Ydych chi'n gallu clywed y gynghanedd yn eglur, yn fwy eglur na'r gynghanedd honno gyda'r gair wyn, enghraifft, o ddim yn arbennig o gry. Ydych chi'n gallu ateb mwy o gytseiniad, wrth gwrs, fel yn y llinell hon, lle mae yna bedair cytsain yn cael ei cyfateb o flaen yr acen. Rhedwyr man ar dir mynydd. Felly yn yr achos yma mae gennych chi rhy, dy, yr, ac yn en. Yn cyfateb i dy, yr, ac yn en. Felly mae hwnna yn cyfateb yn gywir hefyd. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae'r cytseiniad yn clecian go iawn, a o bosib bod nhw'n gor-glecian. Rhedwyr man ar dir mynydd. Lot o gytseiniad erbyn hyn yn cael ei cyfateb. Dyma'r math o gyngeneddion ydych chi'n cael yn gwaith tudur aled enghraifft, wrth i fodd yn ateb pob math o wahanol gytseiniad. Fedrwch chi fynd gam ymhellach wedyn. Ateb mwy o gytseiniad. Dyma un enghraifft o gynghanedd groes y gyswllt. Dyn ni'n mynd bach yn desbryd erbyn hyn o ran yr ystyr, ond angofiwch am yr ystyr am y tro. Dyma gynghanedd lle mae yna 1, 2, 3, 4, 5, mae yna 6 o gytseiniad yn cael ei hateb erbyn hyn. Nawr, der mewn ar dir mynydd. Fel yn yr achosion o'r blaen, mae gennych chi wrth gwrs, cyn yr acen, dy ag Mae'r una yn cael ei hateb yn yr ail hanner fan hyn, dy, a mae mewn a mynydd yn cyfateb hefyd, wrth gwrs. Ond be am yr n yma? Mae yna n ar y dechrau, a fysech chi'n gallu anwybyddu n, wrth gwrs, fel n wreiddgoll, oherwydd bod n yn gytsain feddal iawn a chyffredin. Ond at ddibenion y gynghanedd hon, mae'n ei gymryd bod ni hefyd yn cael ei hateb, a mae hi mewn gwirionedd yn cael ei hateb ar ddiwedd y gair mewn. Fan hyn. Felly dyna pam bod ni'n cael ei galw wedyn yn gynghanedd groes o gyswllt. Oherwydd bod yr n yna o hanner cyntaf linell yn cael ei hateb hefyd. Di hwnna'n eglur? Felly mae gennych chi n, dy, a hefyd mae gennych chi n, os ydych chi'n gallu gweld y cursor ar y sgrin, gobeithio bod chi'n gallu. Mae gennych chi n, dy, fyna hefyd. Felly dyna'r opsiynau sydd gennych chi. Okay? Mae gennych chi gryn dipyn o opsiynau o ran faint o gytseiniad i'w hateb. Yr unig beth mae'r rhaid i chi wneud, wrth gwrs, yw cadw'r un drefn. Mae hwnna'n sicr yn eithriadol o bwysig, mae'n allweddol, a bod chi hefyd ddim yn dod â chytseiniad eraill i mewn, rhaid dieithr. Mae'n rhaid chi gadw'r patrwm. Fyny chi wedyn, eich dewis chi o ran pa gytseiniad, neu faint o gytseiniad, dych chi yn ei hateb. Reit, mae ambell i linell i dod i mewn, gen i weld fan hyn. Trio meddwl, ble nath i adar man ar dir mynydd? Ie, Lynn, nath chi gael hwnna. Ladar man ar dir mynydd, neis iawn. Rhodio'r mawn ar dir mynydd? Ie, neis iawn. Oriau o amynedd ar dir mynydd. Wan, Alun, reit, dych chi fwy na lai, iawn fan hyn. Mae'r cytseiniad yn cael ei hateb yn y drefn gywir, mae'r acen yn y lle cywir. Y broblem ydy... Cenog. Cenog, mae hwnna'n wir. Mae amynedd, dyw amynedd ddim yn y cenog. Ond, ydych chi wedi codi peth diddorol a pwysig. Mae amynedd a mynydd yn proestio. Dyn ni'n wedi edrych ar hyn mewn gwirionedd eto, ond mae'r ddau air yn gorffen gyda'r un gytsain. Felly yn yr achos yma, mae amynedd a mynydd, bod nhw'n cyfateb yn gyngeneddol, maen nhw hefyd yn proestio, bod nhw'n rhy debyg ar y diwedd. Felly dyna'r unig broblem gyda'r geiriau hynny. Rhodio'r mawn ar dir mynydd, da iawn, rhodwyr môn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda ar dir mynydd. Wedyn, aradyr main ar dir mynydd. Aradyr main ar dir... Ie, da iawn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n dda. Rhodri mawr ar dir mynydd. Bron a bod, ydych chi wedi cael y cytseiniad sy'n o blaen yr acen. Da iawn, Lynn. dy, lot o gytseiniad yn cael ei ateb yna. dy, yr un yn y drefn gywir. Da iawn. Ond, ar yr acen yn y gair mawr, mae'r gytsain r. Ac ar yr acen yn y gair mynydd, mae n.
Felly, dydy'r gair mawr ym mynydd yn anffodus, dyn nhw ddim yn cyfateb yn gywir. Fel arall, mae'r cytseiniad yn dda. Da iawn, yn y drefn gywir, yn gywir felly. Awdur main ar dir mynydd. Neis iawn. Ia, da iawn. Rhodwyr mawn ar dir mynydd. Da iawn, ia. Radar mawn. Radar mawr ar dir mynydd. Bron o bor eto, yr un broblem eto. Dydy mawr a mynydd ddim yn cyfateb yn gywir oherwydd mae ac yn sydd yn y gair mawr. Radar, man, môn, mewn, ac yn y blaen. So hwnna'n iawn. 1 awr dar mawn ar dir mynydd. 1 awr dar mawn ar dir mynydd. Ie, da iawn Emlyn. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Ydych chi'n ateb lot o gytseiniad? Mae'n gweithio'n dda. 1 awr dar mawn ar dir mynydd. Neis iawn, ie. Neis. Ie, mae'n gweithio'n dda hwnna. Ie, allwch chi roi hwnna mewn llinell. Pa mor hir di? 1 awr dar mawn ar dir mynydd. Mae'n 8 sillaf. Allwch chi roi ar dir y mynydd. Bod hi'n 9 sillaf a gallai fynd mewn i fesur y gwawdodyn. Yn dda. Neis iawn. Neu gwawdodyn fysa yna'n gweithio, mae'n siŵr. Da iawn. Radar mwnci. Ddim cweit yn anffodus oherwydd bod y c na yn gair mwnci. Felly, fysa mwnci, wrth gwrs, yn cyfateb i air fel manc, neu mainc, Sym lot o eiriau'n cynghaneddu gyda fe, ond ie, dyna'r math o eiriau fysa'n cynghaneddu gyda mwnci. Mae'r c na yn amhariad bethau. Reidor min ar dir mynydd. Diolch o Sian. Ie, da iawn, mae'n gywir. Da iawn. Wedyn mae gen ni hwn, i daro maen ar dir mynydd. Neis iawn, i daro maen ar dir mynydd, ie. Da iawn, ie, mae'n gweithio'n dda. Dim siŵr, be o gennau ar y... O, dyma ni, ateb cytseiniad, ie. Dyma'r chydig bach mwy o enghreifftiau i chi er enghraifft. Right, okay. Fel o'r blaen, does dim angen i'r gytsain cyn yr acen fod yn rhan o'r un gair. Er enghraifft, mae ei wen ar dir mynydd. Hwna'n gweithio'n iawn. Armi an ar dir mynydd. Drwm i un ar dir mynydd. Drama wan ar dir mynydd. A wedyn hon i orffen, ordrem win ar dir mynydd. Dwi'n meddwl bod y ffurf ar y ferf yn cael ei defnyddio'n aml iawn, ond ordrem win ar dir mynydd. Mae'r rheina i gyd yn cynghaneddu'n gywir, jyst fel enghreifftiau i chi. Mae'n un arall i ddod i mewn i dŵr mwyn ar dir mynydd. Ie, nes iawn. Ie, gweithio'n dda. Gan Gareth yn y fan yna. Da iawn, da iawn. Rhodio rhaw maen ar dir mynydd. Ia, gret. Ia, mae'n gweithio'n iawn. Ia, mae'r cytseiniad yn y drefn gywir, a mae maen, wrth gwrs, yn cynghaneddu'n gywir gyda mynydd. Gret. Gret. Sa'n mlaen i'r sleid... O ie, wel, dych chi eisiau di roi'r tro arni. Dych chi eisiau, felly dyma ni, ie. Os na fi mlaen, reit. Os na i jyst mynd mlaen yn gyflym rwan at y gwaith cartre, erbyn yr wythnos nesaf, cwblhewch y llinellau hyn, gan gyfateb gair acenog o flaen o'r orffwysfa, efo gair diacen yn y brifodl. Dyna'r unig ofyniad, oce? Dych chi'n gorfod cael gair diacen yn y brifodl, sef ar ddiwedd y llinell, a mae rhaid i'r gair o flaen o'r orffwysfa fod yn acenog. Dyma'r tair llinell, felly ar y môr, cwblhau fyna, a wedyn dau ail hanner, rhywbeth yn ymestyn, a rhywbeth o'r afon. Felly, falle mae'r peth gorau i chi'n neud ydy dilyn y patrwm, falle bod gennych chi eich patrwm eich hun, ond dilynwch patrwm sydd gen i os ydych chi eisiau, sef uwch o leio y cytseiniad sy'n syrthio cyn yr acen, dangos yn eglur ble mae'r acen,
A wedyn unrhyw gytuniad sy'n syrthio ar yr acen, felly'n syth bin ar ôl yr acen. Fyddwch chi'n gwybod wedyn beth sy'n angen i'w wneud. Rhywbeth cyflym i nodi, nid fi fydd gyda chi'r wythnos nesaf. Mae fy mhethefnos i wedi dod i ben ar y cwrs arbennig cyffroes yma, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn siŵr am pwy fydd gennych chi yr wythnos nesaf. Daf, wyt ti'n gwybod? Karen Owen fe gennych chi wythnos nesaf. Karen Owen, felly ddylech chi mewn dwylo da gyda Karen. Bydd Karen yn mynd ymlaen. Na, rhaid gwybod i Karen mod i wedi gosod y gwaith cartre yma i chi. Felly fydd hi gobeithio yn gallu mynd dros y gwaith cartre yma gyda chi o'r wythnos nesaf. Felly, cyn cloi, dyma gyfle i chi. Os ydych chi eisiau gofyn rhyw gwestiwn, neu os ydych chi ddim yn siŵr am rhywbeth mewn rhyw linell, mae croeso mawr i chi ofyn rwan. Chydig bach ar goll, Eirig, efo rai o ran eithaf chi, lle oeddech chi'n dangos y gallach chi gael cynghanedd mewn llinell, dim ond drwy ddefnyddio'r N, ac anwybyddu'r M oedd o flaen yr acen. Ac o'n i'n meddwl cyn hynny, pan oeddech chi'n sôn am cynghanedd anghytbwys a cenog, o ffordd oeddech chi wedi dangos y peth i mi bod na gitsain o boptu'r acen. Ia. Dwi'n meddwl sy'n ddweud gwneud. Allai weld, ie, allai weld hynna. Mae'n gwirionedd, falle mae'r peth gorau i ddweud ydy, mae'r peth pwysicaf mewn llinell ydy'r acen. Reit, felly, os o'n i'n nôl i... lle dyn ni fan? Dwi'n mwyn am mwy o pwy oedd y gair. Hwn, ie. Mae'n mynd yn ôl sbel. Ie'r llinell yma, Wyn, fy Wyn, a'i Wyn a Dir Mynydd? Ie, dyna fo, ie. Na fo. Wel, yn y math arbennig yma o gynghanedd, lle mae gennych chi air acenog yn cyfateb efo gair diacen ar y diwedd. Mae'r rheolau chydig bach yn newid, maen nhw'n newid. Dyma'r newid mawr yna'r naid yna, os liciwch chi, fel o'n i'n sôn ar y dechrau. Mae'n wahanol efo geiriau acenog yn unig. Hynny yw, pan ydych chi yn cyfateb dau air acenog, mae'r hyn sy'n dod o flaen yr acen yn dod yn bwysig. Eithriadol o bwysig. Enghraifft, fel o'n i reit ar y dechrau, mae gennych chi, wrth gwrs, fan hyn, hwylio cwch ar heli coll. Pan mae gennych chi ddau air acenog, cwch a coll, mae'r rheolau'n wahanol. Felly mae'r hyn sy'n dod o flaen yr acen, mae yna fwy o bwysigrwydd i'r peth, felly. Dych chi'n gorfod cael... Mae'n rheidiol cael cytsain o boptu'r acen pan mae yn yr enghraifft â chi roed i fan ar cwch a coll. Y peth pwysig ydy bod chi yn cyfateb y gytsain cyn... Ie, siwr. A ydych chi'n anwybyddu'r wedyn, ar ôl. Ie. Mae rhaid yr un, wrth gwrs, fel ych chi'n sôn, fod yn wahanol. Ond mae'r pwyslais yna, mae'n gynnil iawn, ond mae'r pwyslais yn newid wedyn pan ydych chi'n sôn am gyngeneddu geiriau acenog, fel fan hyn, gyda gair diacen ar y diwedd. Mae'r pwyslais yn newid chydig bach wedyn. A dy'r hyn sy'n o flaen yr acen, dy ddim mor bwysig. A mae'r hyn sy'n ar yr acen yn dod yn llawer mwy pwysig. Yn yr achos yma, wrth gwrs, yr N, y gytsain N. Felly opsiwn mewn ffordd i gryfhau'r gynghanedd ydy yn yr achos yma, rhoid M os yn mynd ar Dir Mynydd. Hynny yw, dechrau troi'r gynghanedd yn gynghanedd groes mae rhywun yma, ie? Drwy, iawn, oce. Ie, fel ydych chi'n deud yma yna, ydych chi'n dechrau cryfhau yr gynghanedd, ie. Oherwydd, efo pob cynghanedd mewn gwirionedd, nifer po fwyaf o gytseiniau ydych chi'n ateb, cryfa ydy hi fel cynghanedd. Ond o ran y ber minimum yn y math arbennig yma o gynghanedd, dim ond yr hyn sy'n ar yr acen, sy'n wirioneddol angen i chi i gyfateb. Eirig? Ie. Ti'n gwybod yr rhain gyda'r acenog a'r ddiacen, y dysgynedig yma? So, ti'n gwybod y gair sydd cyn yr wrthwysfa? Mae rhaid ti ateb pob cytsain cyn yr wrthwysfa, ydy hwnna'n gywir, ne? Mae hwnna yn gywir, basically, ydy. Dyna ffordd arall o ddweud i. Ie.
yn y math arbennig yma o gynghanedd, mae popeth sy'n dod o flaen, pob cytsain sy'n dod o flaen yr arffwysfa yn gorfod cael ei hateb. Ydyn. A sawl sillaf fel arfer, ti'n bod cyn yr arffwysfa, os yna rhyw reol sawl sillaf ti'n lli cael? Mae'n dibynnu ar hyd y llinell. Nawr, os mae'r llinell yn seithsill, fel y rhan fwyaf o'r llinellau yma, os mae'r llinell yn seithsill, yn y math arbennig yma o gynghanedd, ydych chi'n methu mynd ymhellach na'r drydedd sillaf. Fel yn yr achos yma. A yw wyn wrth gwrs y drydedd sillaf. Ond pe bai hi'n mynd ymlaen i'r bedwaredd sillaf, fysa hi'n eog o'r bai, hynny fysa hi'n bendron, dyna'r bai. Os edrychwch chi yn waith ar Williams Parry a T. Gwyn Jones, mae yna lot fawr o enghreifftiau o'r bai yma. Felly mae'n amlwg bod o ddim yn fai iddyn nhw, ond yn fwy o diweddar mae o wedi mynd yn fai. Felly, y drydedd sillaf ydy'r pella ewch chi gyda'r orffwysfa. Diolch. Iawn. Gan i weld. Mae yna ambell i beth i dod i mewn. Gan i weld. Wel, diolch fawr. Diolch i chi gyd. Iawn, reit. Os yna rhywbeth arall i dod i mewn? Iawn. Wel, diolch i chi gyd. Na fo, diolch. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am diwnio mewn yr wythnos diwetha a'r wythnos hon, a dwi'n gobeithio gewch chi flas ar weddill y dysgu dros yr wythnosau nesaf. Allai ddweud wrthoch chi, ydych chi ar y trywydd cywir. Mae yna linellau hyfryd yn ogystal â'r rhai cywir wedi dod i mewn. Felly, wir i chi, daliwch ati a gobeithio gewch chi yr un hwyl arni yr wythnos nesaf gyda Karen. Felly, na i orffen drwy ddiolch i'r Steddfod Amgen. Diolch yn fawr am ynghalu fel rhyw fath o diwtor, a diolch yn fawr iawn i Daf am ei waith fel technegydd. Felly, diolch yn fawr i chi a hwyl fawr.